Ayan, laking isda oh. Mga idol. Talakitok. Laki oh. Ayan. Laki mga idol oh. Laki ng isda na yan. Talakitok. Sabit ka na gamit. Yun oh. Laki mga idol. Lumobo na dahil kasi nahuli ito sa bait and weight. Eh naputol siguro, nakawala. Eh pag lobo ng tiyan, yan, ganun niya. Lumutang niya siya. Laki ah. Ang laki ng talakitok. Baba kayo. Hindi naman ibibigay nila yan. Tingnan mo, nagagalit pa sila. Sila na nga tinulungan, nagagalit pa. Buko sa may buntot sana para kumalawit. Yan ah. Lumobo na yan. Yan oh. Nakita. Laki. Laking talakitok nito oh. Oh, laki oh. Grabe. Ala, lampas yan, lampas. Oo, tuna. Lampas yan. Hindi, talakitok. Oh, factory bali. Tali, bigyan niya ng tali. Buti namatay sa kakatak. Inahon niya dito eh. Tuna. Sabi ko yung kwan ko. Grabe naman yan. Lumakyaw ka lang. Problema niyan, yan. Nilagyan ng ano. Hindi maaahon to, malalagit din yan. Ang laki eh. Kilos yan. Hindi niya nga mabuhat eh oh. 30 siguro, 35. Oh, naman hindi niya mabuhat. Ang laki oh. Nadaan na yung tuna, masabitan kayo. Nailog ba? Tingin na ilong. Meron? Oh, tuna! Hindi kayang iangat eh. Maliit din ang pangangat na tali. Angat na ninyo, maubos na yung battery ko.
Laki oh. Yun. May pasok na. Tulak nyo, tulak. Yun. Laki. Utang na, laki oh. Laki oh. Puta na. Laki. خذ سوي صورة سوي صورة بالله لا ترمي لا احد يرمي صورني بالله شيل اسحب حماده يا حماده شيل سيارة. يلا خذ صوره يا حماده كلا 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 لا ترمي لا ترمي لا ترمي لا ترمي هذا المعلم صورتك يا معلم عيب عليك Napakalaki. في مويه في مويه امسكها ما ايش تبغى شرب ولا ما ادري شو Isang laki na rin bata. Isang laki.